Тыгын Хотун орто суоругар, очуос булгунньаҕар, улуу тумулгар кулан куонаттаах Кулустай Бэргэн диэн арҕаһыттан тэһииннээх Айыы улууһун ааттааҕа, көхсүттэн тэһииннээх күн улууһун күүстээҕэ, муҥутуур бухатыыр Баараҕай Баатыр олорбута үһү. Бу аарыма бухатыыр албан аата дохсун сураҕа олоҥхотун олоҥхо сотору буолаат орто дойдуга хобо чуораан тыаһа буолан хоҥкунаабыт. Аллараа дойдуга алтан эрэһэ тыаһа буолан аарыгырбыт, үөһээ диэки өксөкү кыыл үөгүүтэ буолан чанырҕаабыт. Маннык бэйэлээх киһи арай күн соҕотох ый тулаайах, күн нуоҕа дьон куо диэн көрүөхтэн күндү, истиэхтэн эриэккэс, саныахтан сайаҕас балыстаах эбит. Кини бэйэлээх кыыс кулун курдук дьылыгыраан, хамыс курдук кылыгыраан, анас билэ тымын сандааран, эт бүтэ сиэйдэ дэркээн, сибэкки курдук дьэргээн, кустук курдук дьэргэн, кыыс оҕо кылааннааҕа буолбут эбит. Букулан кугас аттаах Куллустай бэргэн бухатыыр балтын кытары иккиэйэх да буолаллар чуҥкуйар диэни билбэккэ санарар диэни санаргыр диэни сатаабакка биэс омук бэһиэлэйин бэһиэлэйдээн уон омук оонньуутун оонньоону баҕастарыгар чачайаны хойууларыгар бөтөн олорбуттара эбитэ үһү. Ол курдук оннуота суох оонньуу күлэ олорон биир кэмҥэ кууллустан бэргэн бухатыыр күлэрэ көҕүрээн оонньуура уурайан дьэбин уоһан тиэрэ тартаран киирэн барбыт. Ол кэмҥэ куо балтын күн уолдьанан супту көрөн олорон саманнык диэн саналаах ситинник диэн тойуктаах буолбут үһү. Дьэһэ буоһа көһөр буоһа Көмүстээҕэр күндүргэтэр күн нуоҕалдьын балтыкайым, кылгастык санааҥҥын кыыһырар буолаайаҕын, түүннэри бүттэрим түүрүүтэ тартылар, таҥнары бүттэрим тардыалаан бардылар, куллуччу чуор кулгаахпар оһол уол ордоотуура охсуллан ааста, Илбис кыыһа иэҕэйдиирэ иһиллэн ааста. Онон мин ыраах ыалларбын, анараа аймахтарбын билсэ-көрсө барар күнүм буолла. Айыы-хаан аймахтарын араначчылыыр аналлаахпын, күн улуустарын көмүскүүр оноһуулаахпын. Онуоха күн-нуоҕалдьын куобалта өгүрүк-төгүрүк көрбүт, үөргү-сүөргү туттубут, үөмэр-чүөмэриттэн убайыгар ыкса кэлэн өрө көрөн туран тойук туойан дьоҕуһутан барбыта үһү. Дьэһэ буһу, дьэһэ буһу, Уһубаһайдаһатаһар уһубаһайыһым, аһаҕаһалаһатаһар аһаҕаһаһам, Хаалыһын хаһаххаһан суһундуһурдаһам, Куһуллуһустаһай бэһэргэһэн буһу-хаһатыыр. Айыы-хаан аймахтарын арначчылыы барарын ааһа сөп буолуоҕа ол гынан баран, аҥаа харахтаах, анаарыйар албастаах, арсыын салланнаах абааһы уолаттара ааннаан кэллэхтэринэ көмүскэлим суоҕуттан кур түһэн турабын. Убайкаам, ону хайдах саныыгыный, туох диэн толкуйдуугунуй? Көр буол, ол кулан кугас аттаах Куллустай Бэргэн ханнык анаа харахтаах адьарай уола атаҕастыах тустааҕый? Илин өттүгүттэн эрэнэн кэбис, иэдээн биллиэ суоҕа, алын өттүгүттэн адьарай аанныа суоҕа. Үтүө балтыкайым. Кини диэтэх киһи алааһын арҕаа кэлиитигэр саҥа дьиэн эрдэҕинэ, эҥсилгэннээх этин этэннирилэттэ, дапсыырдаах чаҕылҕан чаҕылыйан курбуулаата, бургуна сынах буоһа, муоһа булгу барар будулҕана буолла, сир үрдэ кыайан көстүбэт силлиэтэ сириэдийдэ, сырдык хараҥа ортотугар муус субуйдаан диэн абааһы уолуна тамаана көстүбэт уолун күүстээҕэ Сүөдэс барыс гынарга дылы гынна да, күн нуоҕалдьын суол ханна да барбытын, хайдах да буолбутун билбэккэ хаалла. Кулан кугас аттаах, кулустаах. Одуулуурум. Дьахатуой, үтүө киһиэ түбэстим диэн үөрүөх-көтүөх тустааххын. Мин диэтэх киһиэхэ уон тарбахтаах уотуунан былдьыа суоҕа. Дьахатуой, сырдык ыраас сирэйгиттэн сыллаталаан ылыым эрэ. Ньыкы-ньыкы-ньыкыйгыам, ньыкыйдааным оҕото. Кыыс барахсан көтө-көтө сатыы-сатыы, ыксаан ыгыллан көмүскэтин уута саккырыы-саккырыы маннык диэн ырыалаах буолбута: Абааһы атамаана көстүбэт күүстээҕэ муус субуйдаан бухатыыр, эн миигин хоонньуу сытар хотунуйу тэллэххэ сытар тэҥнээх доҕор оҥостуо санаалаах буоллаххына, мин тойон убайым Кулан Куосаттаах Кулустай Бэргэн баарына миигин илдьэ бар. Убайым үтүө алгыын иһиттэххинэ, эйиэхэ үөрүүнү кытары холоонноох хотунайах буоларга сөбүлэһиэм этэ. Диэн өрө көрөн туран көрдөһө албыннаһа турбут эбитэ үһү. Абааһы уола өттүгүн охсуммахтыыр улаханас көрбөхтүүр. Ээ, кэбис, кэбис, ол кулмустай бэргэн бухатыыр куһаан хадаар киһи сурахтааҕа. Уураһарым атылыйа, сыллаһарым салырыйа, сэгэттэрим сыыстааным сип-сибилигин иттэҕим, иттэҕим. Диэн холбо күрдьэх курдук соҕотох ытыһынан кыыһы бокуойа суох харбаан ыларда, кынаттаах уу садаҕа моҕой көлөтүгэр олордо да халлаан өрөҕөтүнэн былыты быыһынан тус хоту диэки айаннаан ууна тутулбута. Туон кугас аттаах Туллустай Бэргэн бухатыыр атын төттөрү эргиннэрэн дьиэтин диэки санаан эрдэҕинэ холоруктаах хотугу халлаан кырыытын диэки балта күн нуоҕалдьын ытыыр-сытыыр саҥата тот кумаар сыҥатыныы тыҥкынаан иһиллибитэ. Быһан аһай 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 быһын ыһытаһатаҕыһым ыксарыһытыһан сонотоһоҕуһу соһуччуһутуһу Арсыын аһыылаах амырыы салланнаах, абааһы уолун аналлааҕа буолаарыбын, аан ийэ дойдуга үөскээбитим буолуо дуо? Ити кэнниттэн абааһы уола муус субуйдаан бухатыыр, үөрүүлээх-көтүүлээх өрөгөйдөөх дьаабы дьалхан тойон салаҥ дьахтар саах сыбаан эрэ курдук саллырҕаан ыраахтан иһиллибитэ. Кулан кугас аттаах, кулустай бэргэн, маанылаахый балтыкайын, мүччү туттаран халты харбатан иһээхтиибин, ха-ха-ха! Кынньаҕым барахсан, кулустай бэргэн бухатыыр, миигинниир диэтэх киһини батыаҥҥын бахтар эккирэтэн иэдэйэр, сойуолаһан сордонор буолаайаҕын, кынньа ха-ха-ха! Биһиги киһибит айыы уола кулан кугас аттаах Кулустай Бэргэн бухатыыр итини көрөөт истээт абарар хаана аллаах үрэхтии курулаата, кыыһырар хаана кыдьымахтыыр үрэхтии кырдьыгынаата, киил мас курдук кэдэрчи таттарыда, хатын мас курдук ханаччы таттарыда, сирэйиттэн хараҕыттан сиэрэ уота сирдьигинии умайда. Куллустай Бэргэн кыыһыран өрө ыстаныллаат күөгүлээтэ. Син биир ситиһэн, силбиктээх синиэҕин баатардыам, сүрэхтээх быаргын дьөлүтэн ньиэм. Куллустай Бэргэн дьиэтин иһигэр сүүрэн батыгыраан киирэн толору кутуллубут чорооноох кымыһы ылан аал уотун аһатар алгыс алгыыр. Аһаах мас аһылыктаах, үөл мас үтэлээх, Кураанах мас куртахтаах, күл тэллэх көмөс сыттыктаах, көбүөрүнньүк суорҕан, кыырык тэбэ бырдьа бытык аал уот иччитэ. Аһаа, сиэ, асхарыай, кэлиэхпэр диэри оттубут уотум умуллубатын, аал уотум сөҕүрээбэтин, толугурдаах торбос туораабатын, тааҕыылаах убаһа өлбөтүн. Дии-дии уотун кырына-кырына аһаппыта, күндүлээбитэ, оттон Куллустай Бэргэн ымыалаах арыылаах кымыс туппутунан таһырдьа тахсан, сиэллээх эмир хамыйаҕынан сэргэҕэ, окко-маска, дьиэтин таһынааҥҥы аар хатыҥҥа өһө. үтүө тылы этэ, дьоллоох тойугу тойугулуу турбут этэ. Айгыр-силик аан ийэ дойдум иччитэ, амараах сүрэхтээх аан алахчын хотун, атаҕастаабыт абааһы уолун кытары ахсаан аахса баран эрэбин, кэлиэхпэр диэри оттубут уотум умуллубатын, аал уотум сөҕүрээбэтин. Уруй, уруй! Онуоха аан дойду иччитэ хороҕор аар хатан маһа хаба ортотунан быһа ыстанарга дылы гынар. Хатан иһиттэн курбас курдук эттээх хомуйахха куду дьүһүннээх, көтөҕөн нэмиийдээх көнтөһүннээх көҕүлээх кыбай Хотун эмээхсин нөрүөннээх көхсүгэр диэри былтас гына түһээт, хатан сабырдаҕын далбаатыыр онон-моччу ыллыыр. Дьэ, бу дьэм бу Сэгэртэйим оҕото көмүс күөрэгэйим кулун кугас аттаах Куллустай бэргэн оҕом, Саалаахтан самныма, охтоохтон охтума, Өргөс кылааннаахтан өлүмэ, Өстөөххүн өһөрөн, этэҥҥэ эргилин, дьоллоохтук төнүн. Куллустай бэргэн оҕом, бу анды сымыытын саҕа, абыраллаах эмтээх араҕас илгэни быраҕабын, маны мүччү тутан сыыһа харбыыр буолаайаҕын. Аан ылахчын араҕас силгэни бырахпытын Куллустай бэргэн тоҕо да сыа туттуох киһи буолуой, ытыһыгар түһэрэн ылан ыйыстан кэбиһэр. Кулустай бэргэн бухатыыр махтанан үс төгүл сүгүрүйэн ылаат тэлэкэччи мөхсө турар кулан куос атын үрдүк мындаатыгар өрө ыстана түһээт хотугу халлаан диэки куруппааскылы күлүттэ, кулуннуу ууннарда, куобахтыы ыстаннарда. Аан дойдутуттан арахсан баран, аабылаан үрэхтэри бысталаан орто дойдута уларыйан барда. Онтон туран доҕоттоор, уҥуоргута маҥааргыта биллибэт, улаҕата бүтүүтэ көстүбэт тумарык чыыстайдар доһун дуолаан туундаралар кэллилэр. Ол анараа өттүгэр халлааны бүөлээн турар халбарыйбат хаар-муус дьайыннаах муустаах муора бөҕөтүн тымныынан тыына, үргүөрүнэн үрэ, мууһунан буугунуу, буурҕаннан малуоннанан турарыгар тиийэн биһи киһибит кэтиллэн биэрбитэ, хаайтаран хаалбыта. Кулаан куоласата барахсан үс төгүл тырылаччы тыбыыран, дьырылаччы кистээн баран, туйаҕына мууһу хаһыйа-хаһыйа маннык диэн ырыалаах, итинник диэн тойуктаах буола турбута үһү. Анньыы! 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 Дьонноох тойонум, эрэбиллээх иччим, Уллустай бэргэн бухатыыр, этэр тылбын икки далан таас кулгаахпынан истэн тур эрэ, Бу будулҕаннаах муус кудулу байҕал, уорааннаах оппуоһун, кистэлиҥнээх кэтэҕин, биллэхпинэ мин эрэ билиэҕим, таптахпына мин эрэ табыаҕым. Муус сылыйдаан олорор уоругун чөл муус дьиэтин булаайыман диэммин, икки хос тырыыкыны үүннэрэммин, көтөр уоҕум кэллэ, дайар чааһым тирээтэ. Бадаҕа-бааһы уолун олус ырааҕынан куоттарбатах эбит. Сабыс-сара үөрүүлээх, урууну сыалаах сыбаайбаны ортолуу тэрийэн эрдэхтэринэ кэлбит эбит. Күн Уолдьун Куону остуолларын уугар ытаппытынан олордубуттар эбит. Ону Кулуустай Бэргэн бокуойа суох харбаан ылар да биэстээх көмүс манньатынаан хара сиэбигэр уктан кылыгыр гыннаран кэбистэ. Муус субуйдаан сыа харбаан хаалла, абатыттан бабыгырыы-бабыгырыы эккирээтэ. Кулуустай Бэргэн маннык ыар тыллары ыарахан саналары санан турбута үһү. Анаар харахтаах адьарай уола атаҕастыыр киһи мин буолбутум дуо? Аан дойдубуттан тэлэһийэн ахсаан аахса кэллим. Атаҕастаабыт буруйгар күнтэн сүтэриэ. Көмөргүн ыстыам, кур баайгын үрэйиэм. Онуоха муус буйдаан бухатыырбыта Булятайдаҕа ымах-ымах ырдьах-ырдьах гына-гына ыллаан ыыра бара турбута үһү. Кымыстай бэргэн бухатыыр, атаҕастаатын дии-дии таҕыстыын, уруурҕаһаҥыргыммыппар улахан буруйдаах киһибин дуо? Ол эрээри айыы буолабын диэн алыс наһаа туттума. Ааспыт өттүгэр арбанан кэлбит атын ааттаахтары айахпытыгар уктан аллах-аллах ыстыырбыт ха-ха-ха! Сиэхсит уола диэҥҥин сэнээбиттии туттума, сир уолаттарын систэрин тоһуталаан сиэтэлиир буоларбыт. Эн туох туһуттан мин бу сокуоннай хотоммун хотун ойохпун былдьаан талаан ити ыллыҥ? Аанай туонай абабын көрөн! Ол кэнниттэн абааһы уола хантан хантан ылбыт эбитэ буолла, хаанынан уутун сылдьар хатан дьиэрэҥкэй батаһы хаба тардан ылла да харса суох дайбаабытынан барда. Бэлэм турар онуоха биһиги киһибит хардаран барда. Охсуһуу диэн омуннааҕы, кыргыһыы диэн кылааннааҕа манна буолла. Ити курдук биир отут хонугун устата икки бухатыыр эрбии биитин курдук тэбис-тэҥнээттэстилэр, эт дьоннор элэйэн бардылар, сыа дьоннор сылайан бардылар. Икки ытах куустуһан баран кыл муус быыһыгар сэниэлэрэ эстэн, нукаай курдугунан кэйиэлэһэ тэбиэлэһэ сыттылар. Ол сытан биһиги киһибит Куурустай Бэргэн өй ылан маннык кыракый саналаах буола сыппыт. Хоруо! Хоруо! Үөһээттэн оноһуулаах, үрдүктэн аналлаах, дьөһөгөйтөн төрүттээх, кулан кугас атым кэлэн, чоруун көмүс туйаххынан, абааһы уолун көхсүн өһөҕүн көҥү тэбэн кэбис, хара быарын көҥү тэбэн кэбис, саллайар төбөтүн хампы тэбэн кэбис. Инньэ диирин кытары хантан да кэлбитин билбэккэ да хаалбыттара, кулан кугас ат баар буола түспүтэ да бааһы уолун көхсүн көнө тэбэн, быарын быһа үктээн, төбөтүн хам тэбэн өлөрөн кээспитэ. Айыы уола ойон туран алдьаммыт сэбин сэбиргэлин ылан муус субуйдаан ыылаах этин ыскайдаан, дьаардаах этин тарҕатан, муустаах муора туоннатыгар ыһан бурайан баран, Балтын кытары аттарыгар олорсон дойдуларын диэки өргөйдөөх үөрүүнү кытары айаннаан көтүөлээн, ыллаан-туойан бара турбуттара үһү.